nou. Prenez place. Ça se dissipe, là. Ça va plus. Conseillère municipale du François de 2008 à 2014. Conseillère régionale de 1998 à 2015. Aujourd'hui conseillère territoriale, présidente de la commission formation professionnelle et apprentissage et présidente de l'IMFPA, secrétaire nationale du MIM et présidente du comité Patriotes François, Francine Carius est une femme de conviction, loyale, reconnue pour son sérieux et son efficacité. Je vous remercie de l'accueillir sous un tonnerre d'applaudissements. Monsieur le vice-président de l'Assemblée de Martinique, chers collègues élus, franciscains et franciscaines, chers amis, bien bonsoir. L'annonce d'une participation du MIM à une réunion de Carine Mousseau pour la présentation de sa candidature a fait une traînée de poudre. À la fois dans notre commune, le François, mais sur la toile. Je reste persuadée que beaucoup d'entre vous se posent encore la question de ma présence en tant que MIM, de la présence de mes nombreux camarades du Comité Patriote François, ici ce soir. Alò, mwen lé di zòt danblé kè nou pa garé. Nou sav ki koté nou yé. Nou sav poutji nou la oswè-a. Toudabò, lé moun ki entèvyenn avan mwen di, lè nou ka gadé sitiyasyon komin nou, nou ka wè kè sitiyasyon-an ka dégradé kò'y jou apré jou. Kèlkeswa o nivo de la jesyon, o nivo de la prise en charge de la jeunesse, tout moun ka itilizé sa, sa ka galvodé, yo ka itilizé'y kon fon élèktoral. Mé an réyalité, nou ka wè kè atè andidan komin nou, komin ki ni an séri d'établisman skolè, mwen pa kay di ni plis ki dòt, mé ni énòmeman, komin ki ni pli gran sant de fòmasyon Matinik, ében, nou ka konstaté kè lè nou ka fè lenvantè, sé lé fransisken ki mwen nonbré ka réponn a lapèl. Sa vé di kè i pa ni priz an chaj ki fèt ba lajénès. Sa vé di kè ni an séri dè bagay ki ni pou fèt andidan komin nou, é nou pé pa, antan kè militan, antan kè rèsponsab, tou senpleman antan kè fransiskèn é fransisken, rèsté doubout, bra kwazé, ka gadé komin-an kontinyé anfonsé kò'y. Sé prèmyé rézon pou lakèl nou la jòdi-a. Dézyèm rézon. Dézyèm rézon, nou désidé éfèktivman dè jété kò nou andidan konba-tala, épi Carine Mousseau, épi François Doubout. Dézyèm rézon ki ka ensité nou a ritouvé kò nou andidan rasanbleman. Souvan, é i pa ni lontan, ni kanmenm lontan, ni 6 an di sa, popilasyon Franswa té ka di nou, manmay, poutji zòt pa rasanblé kò zòt? Poutji zòt pa opozé kò zòt? 2015 pasé pa la. Au soir des élections de la CTM du premier tour, grâce à l'ingéniosité, à l'intelligence d'un homme kon Yann Monplaisir, Alfred Marie-Jeanne, ében, i ni an rasanbleman ki fèt. Rasanbleman-tala, sou la baz de an kontra de jestion, pèmèt ke nou ni an majorité la CTM. Ében, lekspérians de kolaborasion pozitiv-tala la CTM aprann mwen a konnèt Carine Mousseau, aprann mwen travay épi Carine Mousseau. É man pé di zòt, jòdi-a, ke andidan la majorité, si ni an moun ke nou té kay pétèt douté di, sé jamè Carine Mousseau. I lwayal, sérièz. Andidan lé zangajman ke nou pran di travay ansanm, man pa kwè ke i kay démanti mwen, é man pa kwè ke ni Yann ni Christiane kay démanti mwen, nou ka tjenbé la majorité la CTM. É tout sé rézon-tala ka pèmèt ke man montré dè ki konpozision Carine Mousseau yé. É sé apati dè sé zéléman-tala ke lé manmay Komité Patriyòt François, nou analizé, nou diskité. Sa vré ke nou alé dè réinion an réinion. Mé zòt sav, lè ou ka konstwi an kay, i vo mié ou pran tan, bien mété an plas lé fondasion, pou si ke kèlkeswa tranblemanntè-a ki fèt, kay-la kay rézisté. É sé sa ki fèt. Nou pran tan, tan pasé, nou diskité épi òganizasion politik nou. Alfred Marie-Jeanne pou èt la oswè-a, i kay rivé tibwen pli ta, pou i konfirmé sa mwen ka di a, konfirmé akò-tala ke nou pran. É jòdi-a, nou an mézi dè di ke nou pran la désizion dè fè an lis komin épi François doubout, é nou pé di ke mi pou François doubout, pou ke, épi Carine Mousseau, alantou pwojé-a ke i fèt é ke i ka mété an plas épi popilasion François, paske sé konsa nou ka travay, nou pa ka désidé an pwojé konsa ba popilasion-an, sé au fur et à mesure, au fur et à mesure ke i ka fè téren, ke i ka bat lakanpagn, ke i ka jwenn lé Fransisken, ke i ka jwenn nou, ke i ka palé épi nou, ke nou ka finalizé pwojé-a. É sé pa kay pwojé Carine Mousseau, sé kay pwojé lansanm dé Fransisken, é sé sa ki kay pèmèt nou ofè popilasion o François an vré altènativ. Man ka di an vré altènativ, paske pa rapò o zòt kandida ki asou téritwa o François, nou pa ka wè piès diférans ant sa yo ka pwopozé épi sa nou ka viv jòdi jou. An fwa ke mwen di ke nou la paske nou désidé dè fè wout komin épi François doubout. An fwa ke mwen di ke lé kanmarad Komité Patriyòt François épi le MIM désidé ke bat lakanpagn kòtakòt épi François doubout pou nou alé a la viktwa, mwen ni le devwa jòdi-a dè di, paske lè dè la klarifikasyon rivé, nou tann souvan, andidan lé katié, ke moun rapòté ba nou ke ni an sèten kandida ki ka oktwayé le soutien du MIM, le soutien de Alfred Marie-Jeanne, le soutien de Francine Carolus, le soutien des camarades du Comité Patriote François, ében, jòdi-a, mwen ka di de manniè solanèl ke sa pa vré, ke sé mansonj ki la, ke sé izirpasyon ki la, é ke nou pa lé moun désidé ba nou ki moun ke nou ka soutyenn, ki moun ke nou pa ka soutyenn. Nou sifizaman gran, nou sifizaman matir pou nou sav kisa nou lé é kisa nou pa lé. Nou désidé dè maché épi François Doubout. Fòk popilasyon Franswa sav kè sé moun-lan ki an pré-kanpay, za ka bati argimantè yo anlè mansonj, anlè trichri, sa vé di kè yo pati pou kontinyé kouyonnen popilasyon-an, é pa konsékan, yo pa ni pyès entérè a fè sé moun-tala konfyans. É zòt wè kè o moman où nou ka palé dè konfyans, ében, l'homme de confiance de la Martinique ka antré, Alfred Marie-Jeanne. Trè byen. La clarification étant faite, lé moun ki éséyé simé konfizyon an tèt lapopilasyon, man ka kwè jòdi-a, Fransiskèn é Fransisken ki andidan sal-la, zòt ni dé zéléman ki kay pèmèt zòt pasé andidan lé katyé, wè sé moun-tala, épi di yo, yo pa sèlman dé mantè, yo sé dé sakré mantè. É kè fòk yo vréman arété ba popilasyon-an dlo mousach pou lèt. É kè lè ou ka alé o zélèksyon, ében, ou ka goumen épi fòs ou. Ou pa ka pran fòs lézòt. Sitou kè lè ou ni tan, ou ka kasé sik anlè do nou. Lè ou ni tan, ou ka dérayé nou. É lè ou ka alé lakay dé moun ki ni an sansibilité ba nou, ében, ou ka fè le chien bouchon, é ou ka di yo, pa ni moun ki enmen nou pasé'w. Ében, sa fini oswè-a, manmay. Mwen lé kwè kè zòt sav sé klarifikasyon kè nou fè jòdi-a. É chak fwa nou pasé, nou kay pé réponn. Nou té di popilasyon-an, lè sé moun-lan té ka vini di mwen, Francine, on nous a dit que tu es avec un tel. Francine, un tel nous dit qu'il est soutenu par Alfred Marie-Jeanne et par le MIM. Mwen ka di yo, pa fann tèt zòt. Lè lè-a kay rivé, nou kay di piblikman sa nou pou di a. Nou di oswè-a. Sa vé di kè non sèlman zòt sav koté lavérité yé, mé ba sé moun-tala, yo pou maché tèt bésé, pas tout moun sav yo sé dé mantè. Sa mwen lé di aprézan, l'heure est à la mobilisation. Franchman, mwen ka lansé an appel à la mobilisation générale des Franciscains. Nou pa ni tan a pèd ankò. Nou pa pou pèd tan. Carine Mousseau, kè mwen dékri ba zòt, sé la parfaite candidate pou antré la minisipalité o Franswa an mas 2020. Épi an lis ki konpozé dè nonm épi fanm konpétan, dè nonm épi fanm ki enmen popilasyon yo, dè nonm épi fanm ki pa ka chèché le pouvoir, paskè si nou té aswafé di pouvwa, nou pa té kay pansé rasanblé kò nou, nou chak la té kay alé chak dè koté nou, épi dyab, sa ki ganyen, ganyen, sa ki pèd, i pèd. Nou ni la volonté